Оннуктан таҕыста Муоманы Юрий Хабаров. Кини хапсаҕайга хотугу зона абсолютно чемпиона. Утарсааччыта көҥүл тустууга уонна хапсаҕайга СССР Саха Республикатын спордун маастара Александр Мартынов, Дьокуускай куорат. Дьокуускай ыһыахтарын хас даҕаны төгүллээх кыайыылааҕа уонна призера. Күөх муннуктан тустар Муомаҕа Юрий Хабаров Эпиэппэ кутук хотугу зона улуустарын абсолютно чемпиона хапсаҕайга. Утарсааччыта Александр Мартынов көҥүл тустууга спорта маастара, хапсаҕайга спорта маастара. Көбүөргэ Худья ыһыддьаабыт ыһыттан Арассыыйа категориялаах Худья көҥүл тустууга Советскай спордун маастара Никитий Костин, Дьокуускай куорат. Сейчас. Бэлэмнэнэллэр Ньурба бөҕөстөрө Валентин Кириллин уонна Максим Васильев. Күөх муннуктан тустааччы Күөх Переколаҕа Юрий Хабаров, Муома ыччата. Арыы сырдык Переколаҕа Дьокуускай представителэ Александр Мартынов. Мартынов! Икки мүнүүтэннэн Рас спорт маастара Александр Мартынов, Дьокуускай куорат. От күөҕэ Триколаҕа Валентин Кириллин, финал сыанаҕа сыллаах төрүөх, Хаптаҕайга Саха Республикатын спордун маастара, Бушгурат Бүлүүһүн тирииһин республикатааҕы түһүлгэтин кыайыылааҕа, 92 сыллаахха Саха Республикатын тыатын сирин спортсменнарыгар призер буолбута. Оттон Максим Баһылаев Ньурба бөҕөһө 1905 сыллаах төрүөх көҥүл тустууга Саха Республикатын 11 төгүллээх чемпионэ, Хапсаҕайга Манчаары Баһылай Патриадатын 5 төгүллээх абсолютнай чемпионэ, Хапсаҕайга Саха Республикатын 2 төгүллээх абсолютнай чемпионэ. Баарын эппитин курдук соторутааҕыта Болгарияга судаарыстыбатын киин куоратыгар Софияҕа ветераннар ортолоругар аан көҥүл тустууга аан дойду чемпионата түмүктэннэ. Онно Сахола Захар Чукуров аан дойду чемпионун үрдүк аатын ылла. Юрий Васильев, Дьөгүөр Борисов иккис миэстэни, Николай Алексеев бочуоттаах үһүс миэстэни ыллылар. Оттон бу билигин манна хапсыһа дьарык Максим Баһылаев ыарахан ыйааһыннаахтарга бочуоттаах төрдүс миэстэни ылбыта. Уолаттар иккиэнэ курдук күөхтүү кууластара, бэйэлэрин эттэрин ытыаҕа курдук элбэхтик эрисэннэр, билсэннэр, хас биирдии хамсаныыларын үтүөлүк билсэллэр. Эрэл ол Валентин Кириллин аатын курдаҕас Юрий Андреев үөрэнээччилэр. Бэлэмнэнэллэр Константин Поисеев, Дьокуускай, Аркадий Никифоров, Дьокуускай. Махтыбаҕа сэтини курдук рейтини утарсааччыта Кирилли киниттэн 15 сылынан балыс. Махтыы Баһылайап Саха сиригэр ыһыахтар кэмнэригэр Махтыы Баһылайап Саха сиригэр ыһыахтар ыытыллар кэмнэригэр күннээх Болгария сылдьыбыт буолан ханна даҕаны хаптаҕайдахтахха муҥуһуйа сылдьар. Кини бу олох соторутааҕыта Дьокуускайга успуорт дыбарыһыгар ыытыллыбыт Николай Николаевич Тарскай бирииһигэр иккис ылбыта. Күөх муннуктан тустар Валентин Кириллиҥҥэ бастакы иһирэтии. Эппитим курдук үс сэрэтиилээх туоруур. Тустубуттара Şey şey. Куда, куда, кирени? Эже. Күөх мундуктан тустар Максим Павловка хас да кэһэрэтии, онон тоҕуста тиийэ киирээхтэр. Түһүлгэҕэ анньыһа дьоллор күөх уолаттара Валентин Кириллин уонна Максим Баһылаев билиҥҥитэ тэбистэллэр. Максим Баһылаев соторутааҕыта Николай Николаевич Тарскай билиигэр көҥүл тустууга тоҕуһун килэ ыйааһыннаахтарга успуорт маастара Алексей Старостин кэнниттэн Павел Баишев кэнниттэн бочуоттаах иккис миэстэни ылбыта 100 килэ ыйааһыннаахтарга. Синяя! Красный большой! Биир мүнүүтэ бакалла усталлара. Валентин Кириллин. Кучугурас республикатааҕы түһүлгэтин кыайыылааҕа. Онно Новокустуга Саха Республикатын 10 Валентин Уолаттары үтүөннүр буолаттара, онон ньургуһуохтарыгар, биир элбэхтик бэйэ-бэйэлэрин истибит уолаттар. Эппитим курдук, эдэр уол Валентин Кириллин Максим Баһылаевтан 15 сылынан балык. Ол гынан баран улахан төһөлөргө эмиэ соргулаахтык туттан, буучугурас бирииһин хаһаайына. Бириэмэ! Үмүс тэҥҥэ туттаннар арыы актыбына туттубут Максим Баһылаев Максим Константин Поисеев, Кыһыл Триколаҕа Аркадий Никифоров. Аркадий Никифоров Кыһыл Триколаҕа Дьокуускайга хас төгүллээх чөмпүйүөнэ уонна призера. Манчаары Баһылай 13 спартакиадатыгар абсолютнай түһүлгэҕэ аатырбыт Юрий Андреев кэнниттэн Аркадий иккис миэстэлээх. Хапсаҕайга Саха Республикатын успуордун маастара. Бэлэмнэнэллэр Иван Решетников Дьокуускай, Дмитрий Обулахов Дьокуускай. Түһүлгэҕэ Ходьелы сылдьар Көҥүл тустууга Российскай Федерация категориялаах судья Иннокентий Кочкин, Дьокуускай куорат. Тустубуттара 2 мүнүүтэ буолла. Эппитим курдук 6 мүнүүтэ устата хапсыһаллар. Биир хотторбуттара туоруур. Түһүлгэ халайааччыннан үлэлии турар көҥүл тустууга маастара Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ Афанасий Лугинов Ерінгүрі куорат. Костик да? Бо бо бо, биир бакайын. Акыа дьаллар Анастасий Моисеев, Дьокуускай куорат, Аркадий Никифоров, Дьокуускай куорат. Күөх муннукта тустар Анастасий Моисеев бэйэтин туһунан тугудаҕаны сыттаппата. Аҕаһаҕалааччытын бөҕөспүн диэбитэ, киниэхэ бастакы эһэрии бэриллэр. Күөх муннукта тустар Хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара Аркадий Никифоров. Кини Хапсаайга хаамай улахан ситиһиитэ Манчаары Баһылай Патрианатыгар абсолютнай түһүлгэҕэ аатырбыт Юрий Андреев кэнниттэн иккис миэстэлээх. Красный Васиев. Васиев красный. Кыһыл муннукта туостар Аркадий Никифоровка мастер кэһэрэтии. Иккиэн биирдиһэр этилэннилэр, Дабилигин арыы турньулананнар хамсаныахтаахтар. Биэс мүнүүтэ 15 секундэннэн Аркадий Никифоров ыраас кэһирэтиттэ. Кинигэ Дьокуускай куорат, Дмитрий Кулаков Дьокуускай куорат. Ити хайалара-хайалара дии буоллаххытына, Бүлүүкээмэй дьоннор телефонаҕа Дмитрий Обулахов Турдаһын тустууга Российскай Федерация призера тоҕуорий кыһыллаах. Ону таһынан Хамсаайга Саха Республикатын спордун маастара. Утарсааччыта Иван Решетников эмиэ бэйэтин туһунан тугудаһыттаппатах Дьокуускай куорат представителебин диэбитэ. Дмитрий Абулахов Хасаажы быһыытынан Манчаары баһылай түһүлгэтигэр, Саха Республикатын түһүлгэлэригэр, ону таһынан университет түһүлгэлэригэр хас да төгүл элбэхтик тустан бириистээх миэстэлэри ылан Ону таһынан сирин курдук урдаһан тустууга Төрдө 990 сыллаахха Российскай Федерацияҕа иккис миэстэлээх. Онон ампаан ыллаҕына кутталлаах оҕус тустуук. Биир мүнүүтэ буолла. Тустубуттара биир мүнүүтэ буолла. Билиҥҥитэ оргуйа сылдьар курдуктар мэктиэлигэ кумаатаналлар. Тэп Диман, идэ О, батарей. Ухап кэнниттэн эмиэ интэриэһинэй өттө тахсыахтара Успуорт маастардара Александр Мартынов уонна Илларион Иванов. О, бастана. Дмитрий Улаховка хаста кэһэрэти хамсананы харбаан ылдьан буолла. Тустубуттара тимири буолла. Икки мүнүүтэ үргэ түһэ күннэринэн ыраахтарын истэ Дмитрий Обулахов. Курдаһааччылар биһиги Түһүлгэҕэ ыҥырыллаллар. Эпилим курдук уолаттар көҥүл тустуу иккиэн Хевесович спортмаастардара оронон Австралия улахан ситиһиилэрдээхтэр. Күөх телефонлаах Илларион Иванов көҥүл тустууга спортмаастара Саха Республикатын үтүрүгүллээх чөмпүйүөнэ, Китайга уонна Улан үрэҕи ыытыллыбыт норуоттарын катыларынааҕы турнирдар кыайыылаахтара. Кимдэ? Александр Мартынов Дьокуускай куорат представителэ Хапсаҕайга Дьокуускай ыһыахтарын хас төгүллээх кыайыылааҕа уонна призера. Көҥүл тустууга Бүтүн Союзтааҕы турнирдар кыайыылаахтара уонна призердара. Уолаттар эмиэ өр сылларга бииргэ силлэннэр бэйэлэрин киирсэллэр. Оҕонон баран бу түһүлгэҕэ дьэ ким хоторун быһаарбакка дьон. Жахандыра каян хуан. Жахандыра бар. Тустубуттара биир мүнүүтэ буолла. Соторутааҕыта Дьокуускайга спорт дыбарыһа ыытыллыбыт Николай Николаевич Тарскай бирииһигэр бу күөх телефонунан туста сылдьар Илларыйын Иванов 82 киилэлээх ыйааһыннаахтарга Чурапчы бөҕөһө Анатолий Андреев кэнниттэн бочуоттаах иккис миэстэни ылбыта. Три Баалга хамана ката. Ай, бүгүн хамына. Добавлать. Түһүлгэҕэ судьялыһыгар Российскай категориялаах судья көҥүл тустуугу спорт маастара Никита Кочкин, ойоҕос судья национальнай категорияҕа судья Николай Николаевич Кардашевскай, Чурапчы Көбүөр салайааччыта көҥүл тустууга спорт маастара Саха Республикатын элэх тренерэ Афанасий Лугинов Ленин куорат. Тустубуттара икки мүнүүтэ буолла. Билиҥҥитэ туохтара таһуох. Баргита! Икки мүнүүтэ бу бэлиэ ыраас кэйнэһилиттэ Илларион Иванов, Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын института. Үөрэнэн да бар. Үөрэнэн да бар. Эригин Дмитрий Булаҕа куттаһа тустууга бырагыадьын талбаппыт Илларион Иванов. Дьэ бу өрөспүүбүлүкэ түһүлгэлэрин хапсаҕайга икки күүстээх бөҕөстөрө таҕыстылар. Хирург да. Кыһыл муннуктан Аркадий Никифоров, күөх муннуктан Максим Васильев. Аркадий Никифоров эсэрин курдук Манчаары Баһылай 13 спартакиадатыгар абсолютнайга Юрий Андреев кэнниттэн иккис миэстэлээх. Максим Баһылаев олох сибиэһэй тустуук, эстиллээччэр олох аҕыйах хонуктааҕыта Болгарияттан аан дойду түһүлгэтиттэн төрдүс миэстэлэнэн кэллэ. Полина Николай Тарскай бирииһигэр иккис миэстэлээх. Кини эпирин курдук көҥүл тустууга республика 11 төгүллээх чөмпүйүөнэ. Манчаары Баһылай спартакиадаларыгар 5 төгүл абсолютнай чемпионун аатын ылбыта. Хапкайга Саха Республикатын икки төгүллээх абсолютнай чемпиона. Онон олох туох да дьиэк буох барыта чемпион Максим Баһылаев. Биир мүнүүтэ тустубуттара биир мүнүүтэ буолла. Уолаттар иккиэн даҕаны тобулан тахса киилэри үстүүр уолаттар онон чахчы даҕаны аха бухатыыртардаахха тустаһыдьахха сылдьаллар диэххэ курдук көҕөстөр. Бастыҥ баҕалаах киһи сыллаах төрүөх билигин дойдутугар ол баҕа Максима Кириэкка барса Минсилää tuota buдлай. Мощно Икки мүнүүтэ, тустубуттара икки мүнүүтэ буолла. Эдерге берен, эдерге. Соторутааҕыта Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Төҥүлүгэ ыытыллыбыт Манчаары Баһылай уонна спартакиадаларыгар бу хапсыһа уолаттар ыйааһыннарыгар тустар аҕуан кили ыйааһыннаахтарга маҥнайгы миэстэни Хаҥалас уола Сергей Владимиров ылбыта. Николай Баттаахов Амматтан иккис, Айбар Саратаев Бүлүүттэн үһүс буолбута. Аҕуантан үһэ ыйааһыннаахтарга Леонид Николаев Бүлүү аатын туттаҕына бастакы миэстэни, Петр Ефимов Чурапчы иккис миэстэни уонна Дмитрий Петров Аллайыаҕа үһүс миэстэни ылбыта. Абсолютнай үс чемпионатын аатын Юрий Андреев үһүс төгүлүн тугуруччу ылбыта. Аркадий Никифоровка хас да кэһэрэтии, ону уолаттар иккиэн кэрэтиилэннилэр. Иккиэн биирдии кэрэтиилээхтэр. Бу иннинэ туттубут бөҕөттөр Хаптаҕай тустуу хаамай үчүгэй тахсыылаах албаһы көрдүбүт. Ити Аркадий Никифоров тоһотору сэрэтии биэрэ сылдьыахха барар. Сэрэтии ылбатаҕын Дьокуускайдааҕы хаһаайыстыбатын института уонна Дмитрий Булаха Дьокуускай куорат представителэ. Олору. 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 Көбө. Нагрин бир. Үрдүктэрэ даҕаны, кылаастара даҕаны, сүүстэрэ даҕаны тэбис-тэҥнэр. Дьону билигин ким чемпион буоларын бу Туймаада хочотун дьэ кытаанах оҕус буора билиэ буоллаҕа. Кыһыл муннуктан таҕыста Хаптаҕайдаһын тустууга Саха Республикатын спордун маастара Манчаары Баһылай уон үһүс батальоныгар абсолютнай чемпионакка Юрий Андреев кэнниттэн иккис миэстэлээх Аркадий Никифоров, Дьокуускай куорат ыһыахтарын хас төгүллээх кыайыылааҕа уонна призера. Күөх муннуктан таҕыста көҥүл тустууга Христос спордун маастара Илларион Иванов. Кини республика көҥүл тустууга икки төгүллээх чемпиона. Улаат үлэҕэ уонна Китайскай кыайыылаахтара. Ону таһынан Хаптаҕайга Чурапчыга ыытыллыбыт Бөҕө Тараҕай бирииһин кыайыылааҕа. Уонна икки сыллааҕыта өбүгэлэри икки оонньууларыгар бочуоттаах икки миэстэлээх Хаптаҕайга. Онон тэгэ сиртэн тэҥнээхтэр ол дойдуттан холоонноохтор көстөннөр дьоҕу Дьокуускай куорат ыһыаҕын чөмпүйүөнүн аатын былдьаһааччылар. Эппиэттэ курдук бастакы миэстэни ылбыкка видеомагнитофон, иккис миэстэҕэ оттоппутун да иһин музыкальнай киин бэриллэр. Онон уолаттар тугу да сүтэрбэттэр. Туттубутара биир илиитэ буолла. Бу бастакы миэстэни былдьаһалларын быһыытынан уолаттар алта мүнүүтэ устата хапсыһаллар. Онно эбии истэн буоллахтарына, кыраһа устук тохтуон, үрүн ыла түһэн бараннар эбии үс мүнүүтэ мусталлар. Дьонно дуутаан ылсыбатахтарына, эрэтии ким ордук хамсаныы быһаарыа. Видеомагнитофон хаһайына ким буолар? Илларион! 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 Бардыбыт! Киирэн, киирэн! Иванов! Иванов! Иванов, кытаа, кытаа! Бу кэнниттэн, бу хапсыһыы кэнниттэн өтөн биэс саастан саастаахтарыттан үөһэ өттүлэригэр эмиэ хапсаайбыт ыытыллыаҕа. Билиҥҥитэ икки эрэ киһи уруйтарда. Икки мүнүүтэ. Тустубуттар икки мүнүүтэ буолла. Биир эмэ тустууну көрөр категория түспүт киһи баар буоллаҕына, түөрт биэһин ааспыт буолла кэлэн эбии уруйтары көтөр көрдөһөбүт. Тоҕо диэтэххэ хапсаҕайга бастаабыт киһиэхэ Роман Михайлович Дмитриев спортивнай кулуубун анал бирииһэ туттарыллыаҕа. Икки мүнүүтэ үрдүк күннэннэн ыраас тыын иһитистэ спорт маастара Илларион Иванов. Института. Ытыктабыллаах Захар Николаевич, өссө даҕаны түһүлгэм хоргулаах дьоҥҥун сэргэҕин ыалдьааччыларгын үөрдэ көтүтэ сырыттан эһиэхэ көрөөччүлэриҥ, ыалдьааччыларыҥ ааттарыттан өссө төгүл эҕэрдэлээн биэрэбит. Түһүлгэ ортотугар таххан туттарахайын. Түһүлгэ ортотугар өссө төгүл ырыллар Күрүөх абсолютно чемпионы Илларион Иванов. Киниэхэ видео. Иккис миэстэни ылла Саха Республикатын успуордун маастара Аркадий Никифоров, Дьокуускай куорат. Түһүлгэҕэ ыҥырыллаллар. Василий Шестаков, Нам улууһа. Эбилигин аҕай түһүлгэҕэ судьуйалыы сылдьыбыт Российскай Федерация категориялаах судьуйа спорт маастара Иннокентий Кочкин, Дьокуускай куорат. Уонна врач идэлээх Советскай Союз спортун маастара Николай Алексеев. Билигин төрдүс киһи наада, биир киһи сылдьамматын туһатыгар. Төрдүс киһи Тимур баҕарар. Кыайыылаахха Арман Михайлович Дмитриев аатынан успуорт кулууп анал бирииһэ туттарыллар. Биир киһини көрдүбүт. Спортун маастара Николай Алексеев, көҥүл тустууга Советскай Союз спортун маастара Бүлүү улууһа. Дьэ, бөҕөстөрбүт таҕыстылар. Ити арыы уун телефонлааҕа Хенригин манна кыһыл бэргэһэлээх ходьуолуу сылдьыбыт спорт маастара Иннокентий Кочкин, күөх телефонлааҕа Гирианан Нива спорт маастара Дьокуускай дириэктэрэ Валерий Бурнашов. Ветераннары кыайыылар кыайыылаахха Роман Михайлович аат Дмитриев аатынан спортивнай кулууп бэйэтин анал бирииһин туттарар. Соторутааҕыта Мэҥэ төгүлүтүгэр ыытыллыбыт Манчаары Баһылай уонна үс спартакиадатыгар ветераннарга 65 киилэ ыйааһыннаахтарга Чурапчы бөҕөһө 69 сыллаах оҕолорго Союз чөмпүйүөнэ Аан дойду үһүс призера Сэмэн Макаров чөмпүйүөнү үрдүк аатын ылбыта. Кини кэнниттэн үс миэстэни ылбыт спорт маастара Николай Круглов Бу түһүлгэҕэ ойоҕо судьуйа быһыытынан үлэлии турар. Херсон биэс ыйааһыннаахтарга маҥнайгы миэстэни ветераннар ортолоругар Иннокентий Захаров Уус Алдантан ылбыта. Херсон биэстэн үөһэрдилээхтэргэ Сахаабытын бөҕөһө Юрий Андреев ылбыта. Бөҕөстөр тустубуттара биир мүнүүтэ буолла. Дьэ, Иннокентий Кочкин бу соторутааҕыта уолаттар тусталларыгар мөлтөхтүк тустаҕа тиийии хэрэтии бөҕөнү биэртэлиир этэ. Күөх муннукка тустар Валерий Бурнашов эппитин курдук киирэнэн ньыга успуот маастара Иннокентий Кочканы хам тустаҕына өрөннөн таһаарар. Бииргэ бастакы хэрэтии буолла. Тустубуттара 2 мүнүүтэ буолла. Уолаттар иккиэн соторутааҕыта Мэҥэ Хаҥалас тыытыллыбыт Манчаары Баһылай Спартакиадыгар тахсан судьуйа быһыытынан Никитий Кочкин хапсаҕайга Валерий Бурнашов биирэн анньыыга судьуйа быһыытынан үлэлээбиттэрэ. Онон билигин спортивнай олохтон туоруур иккиэн активнайдык үлэлии сылдьар бөҕөстөр. Максим! Дьэрэ, Иннокентий Кочкин хэрэтиилэ хайдаҕынан хайдаҕан Иккиэн бииргэ хэрэтиилээхтэр, эппитим курдук 5 мүнүүтэ тутталлар, үс хэрэтиилээх туоруур. Икки мүнүүтэ бастайын ыраас Иннокентий Кочкин. Дьэни уолаттар хэрэтиигэ миэкэ тумньуоланалларын бу судьуйа Иннокентий Кочкин дойдута Бүлүүттэн туста сылдьар. Кини утастааччыта Түһүлгэ Хаамай Актакала Василий Шестаков. Күннээн күөнэхтээх сылдьан Сибиир уонна Дальнай Восток түһүлгэлэригэр чемпионныы сылдьыбыт маастарга кандидат. Николай Алексеев Муомаҕа үлэлии сылдьан Хотугу зонаҕа көҥүл тустууга даҕаны, хапсаайга даҕаны аатын пьедестал үрдүк үктэлин кимиэхэ да биэрбэххэ сылдьан кэлбитэ манна. Отут иккиһэ күннэринэн киһибин хайхааппын кытта киһитин умсатардаҥыбыттар. Ола киһиэхэ кыра да хоҥхоллаады диэн өккөтөллөр эбит. Не Уйбан Уйбановичтар. Биирдэрэ Дьөгүөрэ Уйбан Уйбанович, биирдэрэ Уйбанов Уйбан Уйбанов. Ким хоппутун эһиги Уйбан Уйбанович диэбэххэ араспаанньаларынан эрэ быһаарар буоллубут. Дьэ, Уйбаан уолаттар Уйбааннар хапсыһан эрэллэр. Арыы халыҥнарыҥнаах Уйбаана күннээн күөнэхтээх сылдьан Хабаровскай куоракка көҥүл тустууга хас Төгүллээх чөмпүйүөнэ уонна призера спорт маастара кандидат. Дөгүөрэп Уйбаан Уйбаанабыс Нам улууһун представителэ бастакы эрилэрээттээх, ол эрээри эдэр сылдьаммын Дьокуускайга хас да тыһыынчаны ыластыы сылдьыбытым диэн манна бэйэтин туһунан кэпсээбитэ. Тутуутара биир буолла. Биир мүнүүтэ биэс секундалар ыраастан өһүстэ Уйбаан Уйбаанабыт. Уйбаанап. Билигин биир хоппуттара билигин хынньанар Уйбаан Уйбаанабыттартан уонна бастакы миэстэни бу дьаһатахпыт. Халлаан күөх Триколаҕа спорт маастара Николай Алексеев, Бүлүү улууһа, Сырдык Триколаҕа спорт маастара Никитий Костин, Дьокуускай куорат. Дьар национальнай категориялаах судьуйа Николай Николаевич Карташевскай, Чурапчы улууһа. Ойоҕос судьуйа көҥүл тустууга Советскай Союз спордун маастара ыраас көйнүү түстэ Бүлүү хапсааччыта спорт маастара Николай Алексеев. Ай бүттэҕинэ аһыгар үһүбүн. 66 65 нүөмэрдээх Нива уоппара баһаалыста бу тустуу кэнниттэн тиийэн массыынаҕын сыҕарытар үһүгүн. Нэрэ, ең хоҕус оҕолор көстүөнэрэллэр. Күөх муннуктан күөх триколааҕа көҥүл тустуу спорт маастара Николай Алексеев, Бүлүү улууһа Күөх муннуктан Трикор саннааҕа Уйбаан Уйбаанабыс Уйбанов Дьокуускай куорат. Эппиппит курдук Уйбаан Уйбаанабыс бэйэтин кэмигэр Хабаровскай куорат хас да төгүллээх Николай Алексеев көҥүл тустууга маастары сэргэ Бүлүү киһини быһыытынан бэртээхэй хаптаҕадьыт эбит. Ол да иһин кини Муома улууһун үлэлиһиттэн хотугу туона көҥүл тустууга уонна хапсаҕайга хас да төгүллээх чөмпүйүөнэ. Бэйэтин кэмигэр хабаровскайдааҕар культурнай институт выпускнига эбит, ону эдэр эдээттэн тустар. Николай Алексеев оттон спорт маастара. Онон дьэ элбэхтик көбүөргэ көрөһүннэрин тохтотоннор. Яра оны да кылынна. Баста, баста, баста. Түөрт саастаах Афоня Пономарев дьоннорун сүтэрэн сылдьар, ону баһаалыста хаптаҕай түһүлгэни таһыттан милиция сотрудниктарыттан кэлэн ыларгытыгар көрдөһөбүт. Түөрт саастаах Афоня Пономарев дьоннорун сүтэрэн сылдьар, ону баһаалыста хаптаҕай түһүлгэни таһыттан милиция сотрудниктарыттан ыларгытыгар көрдөһөбүт. Туттубутара түөрт мүнүүтэ буолла. Хачааматынан Успуорт маастара Николай Алексеев Яковлев хайалаарды үөҕүлээн Уйбан Иванович Яковлев! Коля, хамнас, хамнас. Видео иккис эрэтиилэннэ. Өссө биир эрэтиини уоттар Коля! Хотторор. Спокойно! Кини өрүөнэ ақылы атақтан өлеңін көміскіләті тариханы киһертиле. Bir milyon Allah. Bir milyon Allah. Алексеев, давай, давай, давай! Николай Алексеев Бүлүүбэ Олимпиец Роман Михайлович Дмитриев атынан спортивный клуб анал бириһин туттарар клуб генеральный директоры Владимир Владимирович Винокуров. Николай Алексеев Николай Бу конкурспутугар биһиги саха таҥаһын дүттен ардылар бүтүннүү толору симэҕин симэнэн кэлбиттерге кэлбиттери көрөпнаамыттан.